Nyob zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws rov qab los hais txiv xaiv toj na, zaj no yog zaj thib plaub na. Zaj thib plaub ces yog uas qhib phiaj tab sis mas yog zaj thib plaub na. Zaj thib peb ces kuv twb hais lawm ces zaj no zaj thib plaub, ces hais toj zaj thib plaub na. Hais ceeb toom qab li liag tuaj lawm tim zoov ne, tsoom npom qab laug zov rooj tog pem los dhau tog tog tsoom zeem zoo lawm ne ib tsoom laus. Luag txawm nkiag los lees kuv tub txawg, luag txawm hais xaij luag tub lam ces xuab nyog yim es lam pem tub xuab nyog kaum tub lam nqus nyog rooj es lam pem tub txheeb nyog ib tsoom kev qhua rau no mog. Teem lag los tub hais xaij os wb tsis txawm hais xaij wb tub lam yam li xuab tsis nyog yim mog lam pem tub xuab tsis nyog kaum ces wb tub lam nqus tsis nyog rooj es lam pem tub txheeb tsis nyog tsoom kev qhua rau no tid ne tsoom npom laus. Luag txawm nkiag los lees kuv tub txawg ces luag txawm hais xaij luag tub lam ces xuab nyog yim mog lam pem tub xuab nyog cuaj es luag tub lam ces nqus nyog rooj lam pem tub txheeb nyog qhua. Ntshe teem lag los tub hais xaij os wb tub lam ces xuab tsis nyog yim es lam pem tub xuab tsis nyog cuaj es wb tub lam nqus tsis nyog rooj es lam pem tub txheeb tsis nyog qhua no ne ib tsoom npom laus. Cas muaj zoo lawm txawm nkiag los lees kuv tub txawg ne yuav tsis kheev mog. Cas luag txawm nkiag los lees mus tub txawg yam li muaj zoo lawm txiv nyuj ne yuav tsis tso los laim es muaj zoo txiv nees ne tsis tso los cais mog. Muaj zoo nyiam ces ne yuav tsis rho los siv mog. Muaj zoo lawm teem lag los tub hais xaij os ne yuav tsis txib mog. Luag txawm nkiag lees tub txawg ces luag ncig li yeeb nws laus tes qab mus tsev rhuav mog. Luag hais tau lawm txiv mus zeem suab mog. Ntshe yog teem lag los tub hais xaij wb ces cas ne yuav muaj lawm phem txiv nyuj ne yuav tso los laim es phem lawm txiv nees ne yuav tso los cais mog. Muaj phem txias los yam li os ne yuav rho los siv ne, ne yuav txiv khaiv tau nkawd teem lag los tub hais txhais os, wb tub rov rhuav ces nim yuav txiv mog. Niam txiv khaiv tau teem lag los tub hais xaiv os, wb tsis txawm hais xaiv ces wb ncig li yeeb nws los tes qab mus tsev tshuav los wb tsuas hais tsis tau lawm txiv mus zeem suab es tsuas hais tau lawm txiv mus heev suab xwb no tim yuav nim sab phiaj ceeb xyuas tsuv ib tsoom npom laus zaum room tod pem los dhau tod taug. Zaj no yog zaj uas thib plaub na, tso rau hauv YouTube no rau peb tsoom tub hluas sawv daws tau kawm. Yog tias leej twg nyiam txog kab li kev cai Hmoob, peb kev cai Hmoob poj coj noj yawm coj ua coj tim poj yim tim yawm ib txwm coj los no ces kawm los tau na. Nej tuaj kawm hauv YouTube no, tso rau hauv no, zaum no ces twb tso rau YouTube no rau sawv daws kawm na. Kev hais txiv xaiv no mas hais qhia ob peb los rau nej tsoom kwv tsoom tij tsoom viv tsoom ncaus tsoom neej tsoom tsav sawv daws uas yog tuaj saib kuv daim YouTube video no. Nws raws li kuv txiv los yog kuv tij los yog hais tias tej ib tsoom laus sawv daws hais mas raws li txiv xaiv mas tus kev cai hais txiv xaiv mas nws tsuas yog hais ceeb toom tuaj thiab nws tsis muaj qhov zoo li na. Hais rau nej tsoom kwv tsoom tij sawv daws yog hais tias nej hais zaj tshoob no mas thiaj hais muaj qhov zoo li kuv yuav zoo li kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no no mus os, mas nws thiaj muaj zoo li os, mas koj tas ib qho txwm los koj thiaj muaj qhov zoo li mus os, ho txiv xaiv no mas nws tsis muaj qhov zoo li na, nej cia li hais tsuag tsuag ib txwm ib txwm ib txwm ib txwm mus xwb na. Yog nej hais qhov zoo li ces nws tsis yog txiv xaiv lawm na. Txiv xaiv mas raws li poj coj noj yawm coj ua los mas lawv tsis tshua hais zoo li, tab sis mas tau los rau xab maim tam sim no ces kuj hais lawm thiab yom. Kuj pom tej laus los yog tej kwv tej tij sawv daws kuj hais qhov ib yam xws mus los hais ib txwm tag nrho ces lawv kuj zoo li os nws laus no kuj muaj thiab, tab sis mas qhov no mas nws tsis yog na, qhov no mas nws yog zaj tshoob na, hais rau nej cov kwv cov tij sawv daws tau paub li ntawd yom. Es hais tso rau hauv no leej twg nyiam los kuj kawm na.